Okay, אסאך אירע האבן מיך געפרעגט וויאזוי איך storage אלע, וויאזוי איך manage אלע מיין footage, ווייל usually ווען איך קום אהיים פון any trip, since איך כאפ אסאך footage, און especially lately כאפ איך מיט 4K, האב איך like 300-400 gig per trip. דאס איז נאר וואס איך כאפ, און נאכדעם האב איך פון drone footage מיט אנדערע מיני cameras, און וואס די אנדערע חברה כאפן, איז אלע די footage דארף ווערן גע storaged, אז ווען איך קום אן צו מאכן די ווידעא, זאל איך האבן access צו אלע footage. So איך האב אנגעפאנגען מיט אזא קליינעם hard drive, קוק ס' fit אריין אין מיין הענט, ס'איז rugged, ס'איז פון SanDisk, ס'דארף צו האבן sort of some kind of waterproofing, מ'קען שוין אריינלייגן אין וואסער but ס'ווערט אביסל נאס געשענט גארנישט, ס'האט some kind of shock resistance, ס'איז solid state so ס'איז מער protected, דאס איז א one terabyte, דאס האב איך שוין געקויפט like סתם 5 יאר צוריק, once דאס האט זיך אנגעפילט בין איך געגאנגען צו די נעקסטע level, 2 gig, דאס איז דאס איז actually אביסל קלענער, ס'האט מער space און ס'איז א קלענערע size. ווען דאס האט זיך אנגעפילט איז מען געגאנגען צו די נעקסטע, ס'איז א 4 terabyte. So די 4 terabyte איז בערך אזוי גרויס ווי די 1 terabyte, א משהו גרעסער, אדער איך מיין ס'איז די זעלבע size. און די מעלה, איינע פון די מעלות פון דעם איז אז די speed פון transfer ן די footage פון דעם אויף די לעפטאפ און צוריק איז זייער, officially איז עס like 2 gig, but ס'איז אייביג ווייניגער וואס ס'שטייט, ווייל obviously ס'האט זיך א limitation וואס די קאמפיוטער האט, מיט די wire, מיט די USB, so איך פלעג, איך זע א transfer speed פון 700-800 megabytes per second, ס'איז almost א gig א second. So total פון אלע די זאכן איז 7 terabyte. איך בין אנגעקומען צו א point ווי די אלע 7 terabyte האט זיך אנגעפילט, און מען דארף האבן נאך א מער space, וואס כ'האב געטראכט צו קויפן נאך א 4 terabyte, אדער זיי האבן שוין א 8 terabyte, but כ'האב מורא געהאט פון די 8 terabyte ווייל כ'האב געהערט פון חברה וואס האבן געקויפט 8 terabyte אז ס'מאכט פראבלעמען, און אויב דאס גייט, אויב דאס פעלט און כ'האב אלע footage אויף עס, בין איך אויס קאפעליטש מאכער, ווער איך stuck אן קיין footage. קויפן נאך א 4 terabyte, כ'האב נישט געוואלט, כ'האב נישט, כ'האב נישט געקענט decide ן צו איך וויל האבן צוויי 4 terabytes, כ'האב עכט געוואלט האבן א 8 terabyte solution. So איינער, איינער פון מיינע acquaintance, מיט וועם איך ארבעט מיט אסאך, האט מיך recommended איך זאל גיין מיט א different מהלך, וואס הגם כ'האב דאס זייער ליב, אויב איינער וויל וויסן די model number, איך וועל לייגן א link אין description, וועט מען קענען אויך קויפן פאר whoever וויל עס קויפן. So יענער האט מיר געזאגט איך זאל קויפן א SSD, ס'איז א קליינע M2 chip הייסט עס, וואס די זעלבע מין hard drives ליגן אין קאמפיוטערס, וואס it takes, ס'דויערט זייער שנעל פאר א קאמפיוטער צו retrieve ן און save ן די information וואס ווערט גע storage'ט אויף די hard drive, ווייל היינט צוטאגס איז נישט קיין איז נישט קיין עקסטערע hard drive וואס האט א דיסק וואס דרייט זיך, ס'איז built in אין אזא קליינע chip וואס ס'ווערט directly connected צו די motherboard פון די קאמפיוטער, so דאס דאס read און write איז זייער שנעל. So דאס א פיצי קליינע, געב א קוק, דאס איז קלענער, קלענער ווי די 1 terabyte, דאס האט 8 terabyte, but obviously מ'קען עס נישט האלטן אזוי ווייל ס'קען ווערן static, ס'קען ווערן גע damaged, so מ'דארף קויפן א case, וואס די case איז אביסל גרעסער ווי די וואס קומט פון SanDisk, מ'גיבט עס א לייג אריין, און ס'האט א cover, עס מאכט זיך צו, און און מען plug ט צאם מיט א USB. כ'בין געווען אבער ס'איז געווען אביסל difficult צו עס טרעפן ווייל ער טרעפט עס נישט אז א drive, מען דארף עס map ן, וואס מיין friend האט עס מיך געהאלפן, הייסט ארי הערשקאוויטש, איז א IT guy, זיין סתם just פאר reference anybody וואס דארף any computer service קען reach ן out צו אים, זיין קאמפאני נאמען איז Telon Technologies, און כ'וועל לייגן זיין number. Just in case anybody וויל האבן any computer services פון אים. 718-775-8854. So, דאס האט געקאסט ווייניגער ווי צוויי 4 terabytes פון דעם. So איך האב 8 terabyte פאר ביליגער ווי צוויי 4 terabytes. איך האב, ס'איז א sleek design, ס'איז אפשר נישט אזוי rugged ווי דאס, אבער דאס איז נישט געמאכט געווארן ארומצוטראגן. דאס travel איך איבעראל, איך נעם עס מיט מיין backpack ווי איך גיי, איך זאל האבן accessible מיין footage. So דאס וואלט איך גע use ט צו האלטן long term footage, יעדע זאך וואס איז שוין געפערטיגט, אדער זאכן וואס איך דארף נישט יעצט האבן, איך דארף עס נישט מיטשלעפן, איך האלט עס אין א safe פלאץ. און דא וואלט איך געטראגן זאכן וואס איך וואלט געטראגן, וואלט איך, ס'מער, ס'מער, ווען איך וויל עס transfer ן, ארומטראגן מיט מיך, mobile, so איך feel מער comfortable מיט דעם. איך האב אויך אזא שיינע case וואס fit אריין דא. ס'fit אריין דא פיר hard drives פון עס. So איך האב נאר יעצט דריי. So איך האלט דריי און די איבריגע פלאץ האלט איך wires און אנדערע זאכן, connectors פאר עס. יעצט נאך א זאך, פאריגע live האב איך געהאט א live מיט אייזיק הערשקאוויטש, מ'האט גערעדט וועגן travel ן light, און ס'איז געווען אויפגעסעט אויף א וועג וואס איך האב א Zoom meeting מיט אים, אדער א Meet פון Google, און איך האב א software וואס record ט עס און אזוי broadcast עס. און איך האב נישט גע realize ט אין די ערשטע 15-16 מינוט אז somehow, for some reason, מיין audio האט מען נישט געקענט הערן, וואס איך האב אפילו נישט געקוקט אויף די comments גלייך אנפאנג, און איך האב גערעדט און קיינער האט נישט געהערט וואס איך זאג, מען האט געהערט וואס אייזיק האט געענטפערט. וואס איך דארף נאך אויספרעגן וואס איז געווען, לכאורה איז געווען נישט געווען selected די right audio. אויב עס באמערקט, איך האב יעצט א נייע mic, איך האף ס'איז קלארער פון די אנדערע lives וואס איך האב נישט געהאט די mic. איך האב געהאט א mic but ס'נישט געווען איינגע plug ט, ס'איז געווען סתם לינוי. איך האב געהאט אזא wireless mic דא אויף מיין העמד. קומטס אריין אויב דאס איז actually קלארער, ס'האט א בעסערע, ס'איז officially געמאכט פאר א studio. So hopefully כ'גיי אויס figure ן וויאזוי צו מאכן א live מיט אנדערע מענטשן וואס אונז מוז נאך אלץ קענען הערן, ווייל כ'האב גע schedule ט לכאורה איין טאג די וואך גיי איך האבן א live מיט בען הערשקאוויטש וואס איך גיי discuss ן אונזער נעקסטע trip. אונז גיימער פלאנען ווי אונז פאר מיר, ווארטן בערך אין 2 חדשים ארום ווי אונז פאר מיר, וואס activities אונז טוען מיר, וויאזוי אונז פלאן מיר אויס א trip, וואס לכאורה גייט יענע live זיין נאר פאר members, so whoever איז א member קענען מיטהאלטן וויאזוי אונז פלאן מיר אויס א trip. נאך א זאך, איינע פון די פאריגע lives האבן מענטשן מיך recommended אז איך זאל interview ען פאר א פאדקעסט א אינגערמאן וואס האט חתונה געהאט ווייניגער ווי א יאר צוריק, ער הייסט יאסי גלאנץ, און ער travel ט ארום די וועלט מיט זיין ווייב. עס איז זייער אינטערעסאנט, איך follow אים, איך זע זיין travel, עס איז זייער אינטערעסאנט. די זאך איז נאר, איך האב געזאגט דארט אויף די live אז ער איז mostly איז ער נישט דאהי. So, כ'מיין פאריגע וואך איז ער געווען דא אין ניו יארק, און אונז האמער, איך האב אים גע reach ט out, אבער ער איז דא פאר א וואך, how about ער קומט אויף א פאדקעסט און הערן זיין אינטערעסאנטע journey, ווי נאכן חתונה, שטאט קיין honeymoon איז ער just, כ'ווייס נישט צו ער האט א הויז ערגעץ ווי ער וואוינט, ער just ער פארט ארום די וועלט, די וועלט איז זיין הויז. און איך האב זייער אסאך קשיות פון אים, וויאזוי support ער זיך, ווי מאכט ער געלט, ווי לאנג איז ער אויף א פלאץ, וועלכע איז אינטערעסאנטסטע פלאץ איז געווען, ווען גייט ער ענדיגען, זייער זייער אסאך קשיות, וואס איך גלייב די audience האט אויך, און ס'איז זייער אינטערעסאנט צו הערן. So כ'האב גע reach ט out צו אים, און ער זאגט מיך since ער טוט אלעס מיט זיין ווייב, אויב ער קומט אויף א פאדקעסט, אויב ער קומט אויף א פאדקעסט, דארף ער זיין מיט זיין ווייב אויך, וואס דאס איז נישט קיין option אז זיין ווייב זאל זיין אויף ווידעא, so אויב דאס איז נישט קיין option דארף ער decline ען. איינער זאגט איך זאל relax ן, okay, איך בין relaxed, ס'sound ווי איך בין אנגעצויגן. נאך א זאך, כ'האב exciting נייעס, אזוי ווי יעצט ווייסט איך אין פארטוגאל האב איך פארגעסן, אין פארטוגאל האב איך פארלוירן מיין פאספארט. So כ'דארף האבן א נייע פאספארט. וואס איז די emergency passport? כ'האב שוין געמאכט א live דערוועגן, וואס די story געווען דארט. און since איך קום יעצט צוריק, כ'בין פאריגע וואך געווען אויף א trip פאר 2 טעג אין בעליז, און כ'האב געדארפט האבן א פאספארט. הגם איך וואלט probably געקענט פארן מיט דעם, ווייל אמאל אזוי אסאך לענדער נעמען אן emergency passport, but ווען זיי זעען דאס, ווערט זאכן מער complicated. דו קענסט נישט גיין automatic, דארפסט גיין צו א מענטש, און ווייל מ'קען נישט scan ען, און זיי פרעגן דיך עקסטערע קשיות, especially ווען דו קומסט צוריק צו אמעריקע. So כ'האב געוואלט האבן א נארמאלע פאספארט. So כ'האב געמאכט א one day נייע פאספארט דורך Fast Pass, יאסי פעדער. טוט amazing service. כ'האב שוין גע use ט בערך 4 יאר צוריק. איך האב אויך געדארפט האבן next day א פאספארט, און ער האט עס delivered. איך ווייס די עולם איז זייער צופרידן פון אים. קען לייגן א link צו זיין contact אין די description אויב איינער וויל. און איך האב שוין אין מיין נייע פאספארט א stamp, מיין ערשטע stamp. נאך א זאך וואס איך האב געטון איז, instead of באשטעלן א רעגולער פאספארט standard, וואס האט מיין איך 28 pages, האב איך באשטעלט א extended one וואס האט 50 pages, ווייל איך האב גע realize ט אז since די לעצטע 5 יאר וואס מיין פאריגע פאספארט איז געמאכט געווארן, האב איך, 4 יאר צוריק actually, האב איך אנגעפאנגען צו travel ן מער אפטער, און most פון מיינע pages איז שוין געווארן full, וואס מאכט אז איינמאל ס'איז נישט דא קיין פלאץ צו stamp ן מער וויזעס, אפילו ס'האט נאך די expiration date איז אין אפאר יאר ארום, קען איך עס נאכאמאל use ן אדער דארף מאכן א נייע. So האב איך גלייך געמאכט extended זאל האבן מער פלאץ. נאך נייעס איז אז די חברה האבן געטראפן מיין פארלוירענע פאספארט אין די airport, און זיי האבן עס delivered צו די police, און איך האב ערלעדיגט אז מ'זאל עס ship ן. So דאס איז מיין אלטע פאספארט, כ'בין זייער excited, ווייל איך האב דא אלע מיינע stamps פון אלע פלעצער ווי איך בין געווען, so יעדע stamp פארציילט א different story און א different experience און journey אין מיין life פון travel. און עס איז אינטערעסאנט, איך האב אלע מיינע אלטע passports, ווייל דאס איז שוין מיין דריטע פאספארט וואס איך האב אין מיין לעבן. די ערשטע צוויי, once איך האב עס renew ט, האט עס באקומען אזא punch hole. ווען מען renew ט דארף מען שיקן די אלטע, און זיי מאכן אזעלכע לעכער, אזוי מען קען עס דא זען, אז מען זאל עס נישט קענען scan ען. די איז נאך געהעריג גאנץ. הגם איך קען עס נישט use ן, איך גיי scan ען וועט עס שטיין אז עס איז inactive, but עס איז א אינטערעסאנטע זאך. Hi, why don't you bring up הערשקאוויטש travel? איך וויל זייער שטארק, פרעגסט פארוואס איך ברענג נישט ארויף? איך וויל, ער איז נאכנישט גרייט צו קומען, איך מוטשע אים כמעט on a monthly basis, איך follow אים, ער גייט יעצט reach ן זיין הונדערטסטע לאנד בערך, און ער האט אויך זייער א unique style פון travel וואס איך וואלט אים געוואלט ארויפברענגען, און איך האב אויך אסאך questions פון אים, און איך האב אסאך conversations מיט אים די לעצטע פאר יאר פון different פלעצער אין travel, וואס איך האלט אז זייער אסאך זאכן צו פארקויפן. ביזדערווייל איז ער אדער נישט דא, ווען ער איז דא איז ער נאכנישט גרייט ארויפצוקומען. ער האט מיך actually lately געזאגט, יעצט האט זיך געענדיגט די 2025, אז ער consider ט יא צו קומען, but איז דא געוויסע זאכן וואס דארף געשען פארדעם, וואס מען ווארטן מיט שפאנונג, ס'קען דויערן א האלבע יאר, א יאר, און hopefully אם ירצה השם וועט מען האבן דא אויפן פאדקעסט. What city did you travel to that everyone told you was a must see but ended up being overhyped and disappointed once you got there? So first of all, איך פאר נישט צו פלעצער ווייל מענטשן זאגן אז מען דארף אהינגיין. איך גיי צו פלעצער וואס איך אליינס find interesting, צו די activity אדער די unique זאך וואס מען קען זען דארט, travel איך דארט. און די fact איז אז most common פלעצער וואס יעדער גייט בין איך נאכנישט געווען, מענטשן זענען אזוי shocked, ביסט נאכנישט געווען אין סוויצערלאנד? און till recently בין איך נישט געווען אין מעקסיקא אויך נישט. איך גיי נישט based אויף וואס מענטשן זאגן אז מען דארף גיין. אין general צו איך בין געווען ביי א פלאץ וואס איז געווען overhyped און איך האב געזען הא? איך expect נישט עכט גארנישט ווען איך גיי אויף א פלאץ, so any זאך וואס איך זעה אין מיין experience איז אינטערעסאנט. נאך א point, usually נישט די פלאץ איז וואס מאכט די. trip exciting, ס'איז די מענטשן מיט וועם איך גיי. So אויב איך גיי מיט די right מענטשן, איז irrelevant צו ס'איז overhyped צו נישט, מ'האט fun, מ' enjoy ט זיך. When is the next travel video coming out for not non-subscribers? First of all, סתם מיינסטו פאר non-members, ווייל מען דארף נישט זיין subscribed צו קענען זען א ווידיאו. וואס אגב, מען רעדט שוין פון subscribers, אויב דו ביסט נישט subscribed, anybody וואס זעט עס, please גיי subscribe. כ'האב א ציל אנצוקומען צו 10,000 subscribers ווי שנעלער, but כ'האב א date ווען איך וויל אנקומען דארט, וואס איז April 28, 2026. דעמאלס ווערט 5 יאר פון די ערשטע ווידעא וואס איך האב released, און איך האב recently באקומען messages פון a lot of people אז זיי האבן נישט גע realize ט אז זיי זענען בכלל נישט subscribed. זיי watch ן מיינע ווידעאס, זיי enjoy ען עס, און איך קען actually זען די data וויפיל שעות ווערט גע spend ט פון מענטשן וואס זענען נישט subscribed אויף מיינע ווידעאס. דאס מיינט זיי enjoy ען עס. So איבער בערך 60% פון watch time אויף מיינע ווידעאס זענען מענטשן וואס זענען נישט subscribed. So אויב דו ביסט פון די מענטשן וואס דו enjoy סט די ווידעאס און דו watch סט עס, but ביסט נישט subscribed, טו א טובה, subscribe, ס'העלפט בויען די channel, ס'העלפט attract ן מענטשן וואס וואלטן נישט סתם אזוי געקומען אויף די channel אז א פאדקעסט אדער אויף א live, וואס וואלטן reconsider ט ווען זיי זעען אז ס'איז א גרעסערע channel. און ס'איז סתם אזוי, ס'איז א ego זאך, איך וויל מיך פילן גוט. איך ארבעט שווער, איך שטעל צו content, טו א פיצי קליינע טובה, subscribe. ווייל דו האסט א policy, דו subscribe סט נישט, און האסט מורא Google גייט דיך follow ען, YouTube וועט דיך שיקן, קוק אוועק פאר דיין policy, מאך א change, מאך א אויסנאם, דריק subscribe, just איך זאל מיך פילן בעסער. So, פאר די question וואס דו האסט געפרעגט, ווען קומט ארויס די next ע travel video? So, איך ארבעט אויף מיין next ע travel video וואס איז פראג, וואס איך האב recently שוין גע mention ט, די ערשטע 2 מינוט איז געווארן done, ביי דעמאלטס, איך האב מיך שוין גערוקט ווייטער, איך האלט שוין ביי 4 מינוט done, ברוך השם, ס'רוקט זיך slowly. עס גייט probably זיין א לענגערע ווידעא פון א דרייפערטל שעה, א שעה. יעדע מינוט דויערט אסאך שעות, און זינט איך בין אוועקגעפארן, בין נישט דא געווען, האב איך נישט גע edit ט, און איך פאר אין 2 וואכן ארום נאכאמאל פאר א וואך, וואס איך גיי די 2 וואכן דארפן זיין busy ארבעטן און prepare ן אויכעט פאר מיין next ע trip, so איך ווייס נישט וויפיל צייט איך גיי קענען, but וואס איך האב יא געטראכט, עס קען זיין regular viewers גייען נישט זיין אזוי happy, but איך בין יעצט געווען בעליז פאר 2 טעג, און ס'איז געווען א קורצע שנעלע trip, איך האב אביסל גע post אויף status, but איך מיין איך גיי נעמען אלע מיין footage, ס'איז בערך א שעה, און איך גיי, עס גייט נישט דויערן מער ווי א טאג צוויי לכאורה צו צוזאמשטעלן די גאנצע ווידעא, און איך גיי עס post ן און נאר פאר members, ווער ס'איז א member וועט קענען זעהן מיין recent trip, און דאס גייט זיין ready שוין גע edit, וואס anybody וואס איז א member קען עס שוין יעצט זעהן. נאכדעם גיי איך צוריק גיין ווי איך האלט, ווייל איך האב דאך ליב צו גיין אין א רייע, כ'וועל צוריק גיין צו פראג, ווען איך אנקום צו די לאנד בעליז וואס איך דארף edit ן, וועל איך שוין נישט דארפן edit ן ווייל ס'איז דאן done, איך גיי עס דעמאלטס מאכן public פארן ציבור. So דאס איז די story מיט מיין next ע ווידעא. איך האב נאך א ווידעא וואס איז אין די makings, וואס איז א פאדקעסט ווידעא וואס איך האב שוין גערעדט דערוועגן, וואס איז שוין ready, איך ווארט נאר צו באקומען footage פון נחמיה כהנא, ער איז געווארן א חתן ברוך השם, ער גייט חתונה האבן soon, איך מיין די next ע 6-8 וואכן, און ער איז busy מיט די חתונה, so איך גיי אים נישט משוגע מאכן אדער מוטשענען אין די time being, און גלייך נאך חתונה אויך נישט, so whenever ער האט א chance, איז זיין א האלבע יאר, א דרייפערטל יאר, א יאר, מען קען שיקן זיין footage, וועט זיין ready זיין פאדקעסט, און מ'וועט עס release ן, און ס'וועט זיין, my opinion, איינע פון די בעסטע podcasts איך האב released, פון די פאר וואס איך האב שוין released. When are you not using a NAS? Why are you not using a NAS for storage? ס'איז א גוטע question. פאר ווער ווייסט נישט וואס מיינט א NAS, ס'איז א Network Access Storage מיין איך איז די ראשי תיבות, basically ס'איז א גרויסע מאשין וואס האט אזעלכע גרויסע hard drives, וואס איז design ט אז ס' copy ט, ס'האט backup, ס'איז געמאכט געווארן פאר מענטשן וואס האבן גרויסע businesses און זיי האבן א database וואס איז critical און וויכטיג נישט צו ווערן פארלוירן, use ן זיי א NAS. כ'האב שוין לאנג געהאט א תאווה צו האבן א NAS, but ס'קאסט, it cost quite a lot, און any זאך וואס איך spend דארף עס justify ען. At a certain point גיי איך האבן א NAS ווען איך גיי deal ן מיט 20-30 terabyte, שטאט זיך ארומצודרייען מיט פול מיט קליינע individual. Portable hard drives, וואס איך דארף label ן עס 1, 2, 3, 4, וויסן, okay, דא ליגט די footage, דא ליגט פון די יאר ביז יענע יאר, איז זיין גרינגער און easier צו האלטן organized מיין footage אין א NAS, ס'איז connected צו די network, איך האב access any פלאץ פון דער וועלט, but ביז דערווייל בין איך נאך נישט, האלט איך אז עס פעלט נאך נישט אויס, איך בין נאך נישט גרייט צו spend ן. אדרבה, אויב איינער וויל עס sponsor ן, I will give a shout out and I will definitely take it. I'm subscribed, can I subscribe again? ניין, just keep on being subscribed. ווייל איך האב שוין אסאך מאל געזען מיין subscription count גייט ארויף, און ס'גייט אראפ. וואס אסאך מאל פארשטיי איך נישט וואס איינער ווערט אויס subscribe. וואס, מהיכי תיתי, like וואס האסטו געטראכט to begin with, וואס האסטו subscribed, קען האסט געוואלט save ן די ווידעא, האסט מיר געוואלט שנעל טרעפן, האסט געזען די ווידעא און דאן האסטו decided, okay. נאך איז דא נאך א זאך צו קענען comment ן אויף א live chat אזוי ווי יעצט, דארף מען זיין subscribed at least א מינוט. So אסאך אידן וואס האבן א policy זיי subscribe ן נישט, ווייל זיי ווילן עפעס שרייבן אויף די comments גייען זיי subscribe ן, ווארטן א מינוט, שרייבן און unsubscribe ן. וואס גייט דיך אן? בלייב subscribed. So, אז דו ביסט שוין subscribed, איינס וואס קענסט טון איז בלייבן subscribed. Talking about cloud storage, so איך האב אויך cloud storage, איך האב Google Drive פון בערך פון 2 terabyte, קאסט אפאר הונדערט דאלער א יאר, but ס'איז זייער גוט צו האבן backup, אויב איך דארף עפעס קען איך עס retrieve ן, but אויב איך וויל edit ן און איך וויל האבן זאכן אן מיין fingertip, דארף איך עס האבן א hard drive, א physical hard drive connected צו מיין laptop, ווייל download ן פון Google Drive דויערט זייער לאנג און ארבעטן through the cloud איז נישט efficient אין editing. איין זאך האב איך פארגעסן, איך וואלט צולייגן, איינע פון די מעלות פון דעם איז אז די speed, transfer speed פון די SanDisk איז דאפלט. יענץ איז 700, 800 megabytes per second, דאס איז 1.6, 1.7, 1.8 אין יענע געגנט, כמעט 2 gig per second. So, ס'פליט אריבער ווי משוגע, און אסאך מאל spend איך just צייט, just צו transfer ן, און דאס, like איך קען ווארטן א דרייפערטל שעה ביז אלע footage ווערט אריבערגעלייגט, מיט דעם דויערט עס 5 מינוט. מענטשן האבן מיך געפרעגט אויף מיין status, ווען איך האב גע post ט אז איך האב דאס געקויפט, זיי האבן געזען דארטן ס'שטייט 40 megabits per second, און איך האב געזאגט ס'איז 2 terabyte, האבן זיי געוואלט וויסן, hey, די description פון דעם איז אסאך שנעלער. So, האב איך געזאגט, ס'איז דא א חילוק צווישן megabit און megabyte. האט ער מיר געזאגט, ער ווייסט נישט וואס דאס איז, און אסאך אידן האבן נישט געוואוסט. So, איך טראכט צו עס explain ען. ס'איז א חילוק צווישן א capital B און א smaller b. עס שטייט megabyte, מיט א B, א גרויסע B איז megabyte, versus megabit. So, bit, א bit איז די קלענסטע amount פון data אויף א געוויסע, פון storage. Like, ס'איז א switch, אויב יעצט ווייסט נישט וויאזוי data וועגן storage אויף digital אויף א hard drive, ס'איז basically דא switches אדער light bulbs. נישט קיין light bulbs technically, physically, but דאס קען מען פארשטיין, ס'איז א metaphor. So אדער קען זיין אנגעצינדן אדער אויסגעלאשן. אדער א positive charge אדער נישט. So דאס איז אדער יא אדער נישט. אדער zeros און ones, אויב אסאך איר האבן שוין געהערט די terminology אין binary or data storage. So א string פון 8 bits קען מען represent ן אלע מיני characters אדער values און colors, וואס קומט אויס צו 256 אין binary code. איך גיי נישט אריינגיין אין details ווי binary ארבעט, איך קען מאכן א עקסטערע ווידעא פון דעם. So, א string פון 8 bits איז איין byte. So, ווען ס'איז דא א A אדער any letter אויף דיין screen, וואס דאס איז גע save ט אויף דיין קאמפיוטער, use עס אויס 8 bits, 8 spaces, וואס איז א total פון איין byte. און פארשטייט זיך 1000 bytes איז א kilobyte, 1000 kilobytes איז א megabyte, 1000 megabytes, עס איז נישט not necessarily even 1000, but יא, 1000 megabytes איז א gigabyte, 1000 gigabytes איז א terabyte, און נאכדעם איז דא א, דענק שוין נישט די סדר, פון די העכערע, דאס zettabyte און petabyte, און איך ווייס נישט וועלכע, איינס איז א billion, trillion, whatever. So, ווען די companies ווילן ארויסברענגען און market ן ווי שנעל די transfer speed איז, ווילן זיי use ן די קלענערע value, like bits, ווייל זיי ווילן use ן א גרעסערע number, ס'איז 40 megabits per second, דאס אויסקוקן ווי wow! But עכט, איז עס נאר 5 megabytes per second. So מען דארף וויסן ווען מען ליינט די marketing materials פון any device, אויף וואס איז א גרויסע capital B אדער א lower b. אויכעט ווי איך האב פארשטאנען אז ס'איז א חילוק צו מען רעדט פון space versus מען רעדט פון speed פון transfer. ווען מען גייט פון טרענספערן די ווי שנעל ס'ווערט געטרענספערט די data, גייט מען מיט bits, און דאס איז 40 megabits per second, ס'איז די קלענערע חלק, ווייל יעדע איינס דארף גייט דורך at once, איינמאל אויף אמאל, און דאס קען גיין 40 bits, 40 bits per second, not 40, 40 kilobits, basically 40 מיליאן bits per second, אויב איך האב עס גוט calculated. און מען רעדט פון space storage גייט עס פון bytes, 500 megabytes, א terabyte, גייט עס מיט די גרויסע B. עס איז irrelevant די קליינע, ווייל די information איז irrelevant, מיט איין בייט אליינס present נישט גארנישט. און אז איך האב שוין גערעדט פון מענטשן האבן responded צו status אין WhatsApp, just you should know אז זייער אסאך מאל ווען איך גיי אויף א trip, post איך אויף מיין status, אויב דו ווילסט מיטהאלטן און ווילסט נישט ווארטן ביז א ווידעא קומט ארויף אויף YouTube, קענסטו follow ען מיין status, און מיין נאמען דארף מען קענען טרעפן אויף מיין channel, ביי די about section דארף זיין א link צו קענען אנקומען צו מיין status, און אויכעט האב איך א Instagram account, און recently האב איך אויפגעסעט אז יעדע זאך וואס איך post אויף status קומט אן אויף Instagram stories, וואס אויב דו האסט נישט קיין WhatsApp for some reason but דו האסט Instagram, וואס כ'ווייס נישט אויב ס'איז דא אפילו אזא scenario איינער זאל נישט האבן WhatsApp but Instagram יא, but אויב ס'איז דא אזא scenario but דו ווילסט מיטהאלטן מיין status קענסטו מיך follow ען אויף Instagram, און most פון מיין post אויף פון status גייט אויך אנקומען אויף Instagram stories. ס'איז נישט א זאך וואס דו גייסט זיך entertain ען on a daily basis, נאר ווען איך בין mostly אויף א trip, ווען איך האב צייט, אדער אסאך מאל ווען איך בין אין די mood גיי איך צו אלטע trips וואס איך האב certain footage און זאכן גיי איך קען איך post ן, sometimes post איך פון מיין ארבעט, so אויב ס'איז אינטערעסאנט sign דיך אויף אויף WhatsApp status. וויי קענט איי לייק מאר דען וואנס? זיי פרעגן YouTube ווייל זיי ווילן נישט ס'זאל ווערן rigged די סיסטעם, זיי ווילן וויסן אז אויב אז יעדע like איז איין individual מענטש. די Mastermind Pro האט געזאגט מזל טוב, איך ווייס נאכנישט פארוואס, איך ווייס נישט וועלכע זאך איך האב געזאגט דעמאלטס אויף די live אז ער האט refer ט צו מזל טוב, קען זיין ער רעדט פון מיין hard drive, קען זיין ער רעדט פון מיין נייע פאספארט, און קען זיין ער רעדט פון מיין אלטע פאספארט, so please דו ווילסט איך זאל וויסן וואס דו רעדסט, קום אריין מיט details, זיי קלאר. How many paid members do you have and how often do you post videos for members? So וואס איז א נפקא מינה? וואס א חילוק? דאס גייט determine צו זאלסט ווערן א paid member צו נישט. So וויפיל איך האב, ס' fluctuate, ס'פארט ארויף און אראפ. אויב איך post, אויב איך release מער member videos, פארט עס ארויף ווייל מענטשן האבן וואס צו זען און ס'איז זיי ווערט צו צאלן. אויב ס'גייט דורך א חודש צוויי דריי, ס'גייט דורך און איך האב גארנישט געפאוסט, הייבן אן מענטשן צו cancel ען, וואס איז, איך פארשטיי זיי, עס איז like וואס זאלן זיי באצאלן פאר א זאך וואס זיי האבן נישט קיין שום value, unless זיי פילן זיי ווילן support ן די channel regardless, בלייבן זיי members, וואס איז דא אזעלכע אויכעט. און דו פרעגסט ווי אפט, כ'האב נישט קיין schedule, סתם אזוי, usually איז whenever איך געב ארויס א רעגולער ווידעא, איז האב איך א ווידעא פאר members פון deleted footage און behind the scenes פון די רעגולער ווידעא וואס איז נישט אריינגעגאנגען דארט. So ווען איך וואלט ווען ארויסגעגעבן יעדע חודש א ווידעא פאר די public, וואלט געווען א ווידעא פאר די members אויכעט יעדע חודש וואס איך געב פאר זיי, but since איך קום נישט אן צו מאכן א ווידעא פאר די public יעדע חודש, therefore איז אויך נישט דא די מינע ווידעאס, but איך האב שוין געמאכט specific exclusive content just פאר members, like איך בין געגאנגען צו א 2 טאגיגע trip אין אמעריקע צו Maine מיט מיין זון, און כ'האב עס געפילמט, איך האב עס נאר געגעבן פאר members, און נאך אנדערע קליינע ווידעאס וואס כ'האב געגעבן פאר members. מיין recent trip אין Belize בין איך געגאנגען live וואס איז געווען נאר פאר members. און איך plan צו גיין אויף די live און discuss ן געוויסע זאכן אויך נאר פאר members. כ'בין געווען ביי א ישיבה אפאר יאר צוריק און כ'האב געהאלטן א דרשה דארטן פאר בערך 30 בחורים און כ'האב עס recorded, כ'האב עס קיינמאל נישט ארויסגעגעבן. אזא מין בחינה ווי שיעור ד' but different, מ'האט גערעדט דארט פון אנדערע זאכן וואס אונז האב איך אנגעפאנגען צו edit ן but כ'האב עס נאכנישט גע finish ט, איך plan עס ארויסצוגעבן פאר members און hopefully מ'וועט אנפאנגען צו ארויסגעבן מער אפטע ווידיאוס. איך וויל גארנישט צו זאגן ווייל ווען מ'זאגט מ'האלט מיך פאר, וואס איז א גוטע זאך, מ'זאל מיך פארהאלטן ווייל ווי מער מ'האלט מיך פאר אלץ געבט עס מיך א שטופ okay הייב אן צו focus ן, but איך וויל נישט גארנישט צו זאגן ווייל נאכדעם האט מען טענות, but איך האף אז זאכן גייען זיך אנפאנגען צו accelerate ן די amount וויפיל ווידיאוס איך געב ארויס פאר די public, און therefore וועט אויך ארויסקומען מער אפטער פאר members. הערשקאוויטש Travel said for 10,000 he will come on the podcast, is that a thing we could sponsor? Definitely, אויב עטס מאכט א GoFundMe און מ'געט עס פאר הערשקאוויטש ער זאל קומען, אויב ער זאגט ער קומט פאר 10,000, sure, מאכטס א GoFundMe, איך וועל עס אפילו post ן אויף מיין status, און מ'קען post ן GoFundMes אויף YouTube itself, און ס'וועט אריין, אויב די עולם וויל שטארק, ס'וועט אריינקומען. דו אליינס קאמפיין, whoever דו ווילסט מאכן, מאך. Colorful Shorts הייסט ער. אז דו קענסט אים ברענגען שנעלער, אדרבה. איך האלט ער גייט קומען אפילו אן געלט, but מיט די צייט, over time, but אויב דו ווילסט עס זאל קומען שוין יעצט, שטעל צוזאם דאס געלט. Maybe you should do a podcast on the live, ס'איז א possibility, but איך האלט אז אזא valuable travel אזוי ווי הערשקאוויטש, הערשקאוויטש Travel, דארף, קען נישט זיין live, עס דארף זיין גוט אויסגעארבעט, plus אויף א live קען איך נישט לייגן עכט, איך קען technically ווייזן but ס'איז נישט מסודר, ס'איז גרינגער צו לייגן footage ווי געווען, ס'איז אסאך אינטערעסאנטער צו זען א פאדקעסט ווען איינער פארציילט זיין experience און מ'זעט footage, ווידיאוס און pictures פון וואס ער רעדט, און דאס איז אסאך גרינגער צו טון אויף א pre-recorded ווידיאו וואס מען edit און נאר לייגט מען די footage, so I would not do a full fledged podcast on a live. There is a company on Green, they have a good NAS for very cheap, about $200 to buy a two bay NAS. Okay, the question is צו ס'איז גענוג reliable, ס'איז cheap, כ'מיין כ'האב שוין געהערט פון די קאמפאני, but כ'האב געהאט א אויג אויף א מער א בעסערע expensive one. The Sky DJ, hi. Nice to see you here. By the way, coming in from Israel. So, דו זעסט מיין live אין Israel, so יעצט איז I guess אינמיטן די נאכט. Welcome from Israel. Trip and Ship. Love your content, thank you. הערשקאוויטש Travel have status אויף Instagram? ער האט status, but ער איז זייער selective וועם ער לייגט ארויף. ער לייגט נישט anybody ארויף, ער דארף אים קענען, און עס דארף קומען מיט א, I guess, א recommendation פון ווי עס באקומט זיין number, און ער מאכט א שטיקל חקירה ודרישה ווער דו ביסט. און meanwhile קען מען גיין אויסטשעקן any אנדערע live וואס מען האט נאכנישט געזען, אדער א אנדערע travel ווידעא וואס איך האב שוין released און דו האסט נאכנישט געזען, probably וועט קענען זיין דא, עס דא ארויפלייגן.